kɛn ŋuɔ̱t ɛ duet in ŋu gɔ̱r. Malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ cäŋ däär. Malɛ nɛy ti naath cɛ inɛr. Luaŋä kɔ bia message bia cia cɛ bi join live. Tɛ mi tɔn mi thop ni. Kɛ nhiam. Lar ni diaal kɔn ca lɔw, ca kɛ gulɛ kɛn kɛ message ni. Sister J. Kɛ dämaarä Doctor Okuny. Yɛn gaat South Sudan tin kɔ̱kiɛn kɔn cia rɛ jiɛc kɛ wee cia lɔw jiɔ ma ley kɛ mi ci rɔ la rɛy lɔkä. Thank you so much. Ŋäc kɔn diaal lɛ ɣöö nɛmɛ dunan kɔn diaal. Ciɛ du ram kɛl. An ci nɛ message ni kun ci nɛ kɛ jɛ. Min bɛ kɛ ŋäraarɛ message mɛ wä kä kumɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ IO rɛy lɔkä. Canɛ tekɛ li̱eŋ ɛn ɣöö kɛnɛ tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ a ji̱. Ciɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy lɔkä. La gaa lɔkä. Tin ca lia̱a̱n pay tuɔɔk täämɛ. Ciɛ lia̱a̱n ca tɛt kɛ lɔw la tetdä diɛn ca rɔ ruɔl. A rɔ la kui̱ kɛl. Rulä mɛ nanɛ ca rulä rɔɔdiɛn. Jiök kɛ kɛ tëëdɛ kumɛ diɛn kä Juba. Message in bɛ kɛ ŋäraar. Ca kɛ jiök rɔ kui̱ kɛl ko̱rɛ ilɔ kä ba bä. Ba gua̱th diaal tin kɔn ca lat ilɔ ba kä yar kɛn. Mi luni gɔɔ cuarɛ jɛ guic bar kɛn rɔ ca bar rɔɔdiɛn. Ruɔl kɛn rɔ kui̱ kɛl kɛ ba kulɛ come up. In tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na lar nɛy diaal tin la caap. Ba raar kɔ jiö yɛ ɣöö mi ti rɛy rɛ̈ɛ̈ kä yuay. Naŋ a gaatkun rup. Mi duɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yuay ba bä. Mi ti rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Walgak. Way gaat rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Walgak. Walgak ba bä. Mi ti kä Waat. Way rɔ̱dun kä Waat. Waat ba bä. Wa ci wur mi cɔal kɛ Wäl Nyaak. Cɛ ruac kɛ kɛ. Gua̱a̱th nan te thi̱n ŋäc yɛn ama yɛn lɔ. Te kɛ mi thi̱n ti thuɔ̱k luɔyɛ ni yɛ ti kɔn ca lat. Cɛ kɛ jiök ɣöö gua̱a̱th te thi̱n täämɛ cuarɛ jɛn bäk. Nuŋdɛ ɣöö lɛp duɔ̱ɔ̱pdä kɛ bärɛ kulɛ marɛ inath. La nɛy tin kɔn in ca lia̱a̱dun ca la tetdädiɛn cikɛ ciöt. Kä ca kɛ jiök ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö ba yɛ lor. Kä luɔr in ba lor kä wa ba rɛy lɔ kä ba jɔl kä ma dakä yɛ. So ba raar kɛ yɛn nɛy tin kɔn ti te rɛy dho̱r diaal tin ŋa̱ckɛ ɣöö cia dho̱rkun cia kɛ la̱t kɛ juay ɣöö ba kä wa. Ci gaatkun, gaat lɔkä, Tin ci yio̱w kɛ naŋ. Tin go̱o̱r jiɔam ɛmɛ putdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ kä mat ti te kä Jubɛ bi wä li̱w kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛn tëkdun ci kɛn a tha̱a̱ny ɣöö jɛn ba yɛ nä. Ci kɛn wur jäŋä ci kɛn a cɔɔl. Jɛn cia liŋ ni kä di̱t. Jɛn cia liŋ ni kä di̱t. Tekɛ diet kɛl nan cia ŋa̱c yɛn lɔw mi cɛ ciöt ɛ ben mɛn cɔn ɛ ŋän cɛ gör a dee ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ diet. Ɛ diet mi ca ka̱m luth ɛ lɔw. Kä cɛ lɔw kɔn lätdi kä. Lun ɣöö ruac nan ɛ latdɛ. Mi jɛn ɛ nerɛ Kuɔl Manyaŋ Jiök. Nerɛ Salva Kiir Mayardit. Kä jiök jɛ wurööriɛ dhɔriɛn. Ciɛ ruac ba. Ca message dɛ ca liŋ. Jiök ni yɛn ca bi ɣöö tëë rɔɔdun. Wai gaat. Naŋ a kä ruup. Gua̱thni tin diaal ŋäc yɛn kɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn jɛ bɛ jaa jɔɔdun. Jɛ bɛ jaa jɔɔdun. Ca jɛ bɛ jiɔ ci gua̱a̱th kä cop kɛ kui̱dun. Mi wä yɛn gaat wä naŋ rup cuarɛ kä naŋ jɔɔdun gua̱a̱th nan te jɛ bɛ tɛthin. Naŋ kä kui̱ nan dɔ̱ŋ ci jɛ bɛ cɛ kɛ dee jɛ thin lathɛ kä däär. Ji̱ nhiam cieŋ wi̱c jɛn a luɔc kɛ nhiam cieŋ. Mɔcɛ dup da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ kɛ naath. Mɔcɛ dhɔr mi cɔal i̱ Paluɔny kɛ naath. Mɔcɛ nhiam cieŋ kä Pajut mi tëë kɛ nɛy ti tɔ̱ tiɛth thi̱n ti la Nuääri. Ti ka̱r rɔ̱diɛn mat. Wur jäŋä. Mɔcɛ jɛ kɛ naath. Kɛ ɣöö bikɛ ben kɛ dup rɛw. Tëë ti bi ben kɛ Gatdiaŋ. Kɛ ti bi ben kɛ Ayot. So lar yɛ lär. Wä cuarɛ jɛ dui̱r ji̱th. Wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë kɛ Gatköör Gatluak. Kɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kiɛn diaal kɔn te Gatkeek Tuɔl Ciɛk thi̱n, Gatköör Gatluak kɛnɛ gua̱n thutdɛ. Ni Gatkeek Tuɔl Ciɛk. Tin ca män kɛ gaat kä Nyirɔl na kɛnɛ walɛ. Cikɛ ciöt ca kumɛdiɛn cɔl kɛn. An canɛ bi ga̱a̱c. Because ram mi ci yio̱w Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ cam. Cɛ lia̱a̱ ciɛ mani cɛ tha̱a̱ny. Ci gaat kɔn ti te kä kumɛ Junub ti ca tha̱a̱ŋkiɛn lua̱ŋ. Tin ci duɔth tekä ca lia̱a̱ lɔɔkä ca tha̱a̱ny ɛ kɛn. An ciɛ gua̱a̱th kɛl. Ciɛ gua̱a̱th kɛl. Imagine mɛ bo̱k riey. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn i̱ ci riey cɛ jiɛɛn. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö ci riey cɛ jiɛɛn. Gua̱n jiɛc riey rɔɔdɛ thi̱n. Kä ka̱n ciɛ manikiɛn. Thilɛ ram kɛl mi ci yiëë käp. Mi lär gaat lär ɛ ɣöö wayɛ gaat. Nɛy ti kɔn te rɛy lɔɔkä. Tin ciöl kɛ kɔn ja̱ŋä kɛn cikɛ nɛ kɔn. Nɔnɔ mɔ yɛn kɔ päl yɛn lɔw. A ciakɛ bi nä. Ciakɛ päl kɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gaat kɔn ci li̱w walɛ kä Nyirɔl. Näkɛ kɛn. An ŋuɔ̱t dɛn liak gan. Mi wɛ kän ciɛ kɛ wuɔc. So ŋän ba raar kɔ jiɔ yiëë ɣöö dup da̱ŋ rɛw ti kɔn ti cɛ lar yɛ muɔc kɛ kɛ naath. Buɔr ca thieŋ kɛ dey. Ca buɔr ca kɛ ciöl dey Riɛk Ga̱a̱y Ko̱. Kɛ ba ɣal ja̱a̱ni ba kɛ gaŋ. Mi ca ŋa̱c ci luaar lar ɣec. Ci gaat nuääri ti nyuakä Jɔŋley kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱ni. Tin kua nuääri la tɔ̱ ca kɛn kä Juba. Nɛy ti te kɛɛl kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Nɛy ti te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth. Nɛy ti te kɛɛl kɛ Rebecca Nyandɛŋ. Tin ca capkiɛn ca kɛ puɔ̱c gua̱a̱th, ca gaatkiɛn puɔ̱c gua̱a̱th. Ci gaat nuääri tin nyuakä Jɔŋley kɛɛl kɛ kɛ. Ca kumɛ Salva Kiir Mayardit jiɔ no̱o̱ŋ a buɔr. No̱o̱ŋ a jɛ dey kɛ ba ca buɔr ba gaŋ kɛ lɔw. Cä jaŋ ni kä kɛ bikɛ dual, dear brother. Kiir. Ciɛ Kiir kä Kiir. Cä jaŋ ni naath kä bikɛ dual. Kamɛ ni kä information mi la thuɔ̱k. Go̱o̱r ni wä bikɛ te jɛn. Thilɛ ram mi dual. Thilɛ ram mi dual. Ba kä lar thuɔ̱k kɛ wä kɛn. Tekɛ rɛy muɔth kuec kä mi lat kɛ kɛn. Tekɛ rɛy muɔth kuec kä mi lat kɛ kɛ gaatkiɛn. Thilɛ ram bi dual. Min bec kärɔadɛ. Min bec kärɔa. Ɣöö ci wur jäŋ a cɛ kulɛ win. Ca jakä win ɛ gaa lɔkä. Jɛn kɛl in bec kärɔa. Duŋ liɛŋ jɛ walɛ ca gaat ti kɔn tekä. Ti te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nyirol County ca kä näk ɛ wur jäŋä kɛ riey nhial. Kɛ ɣöö jɛn lurɛ ni nɛɛkɛ. Ti la ja̱a̱ŋ ti ciek kɛ nɛy tëë kɔn tëë luɔrkɛ kä Nasir. Kɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë wa dhɔr mi cɔal i̱ Pangak wa yɛ ma̱a̱kɛn. Gaat juri. Dee jɛ ŋa̱c ɣöö gaat ti kɔn ca kɛ cor. Kɛ ɣöö mi näk ciek kä Lɔw. La kɔn a thuni wuni. Ci nɛy li̱w kɔn ma lɔkä la kuan nɛy protect. Ɛ Lɔw. Min bɛ jɛ lɔ̱ŋ lo̱w ni ɣöö ci gaa lɔkä. Ca wur jäŋ a kulɛ jakä wi̱i̱nɛ kɛn. Jɛn a lo̱w. Ku ja̱a̱ŋ la wee kɛ mi pua̱t kɛn bɔl ɛ kɛn. Imagine. Wä ja̱a̱ŋ kɛ mi lat kɛ ni party ni kɛn. Ci wur jäŋä cɛ win. Ko cɛ nuɔ̱ri. Cɛ delkiɛn diaal kɛ di̱tkiɛn diaal. Cɛ kä yiëë rɔ. Jɛn kɛl ɔmɔ kä rɔadɛ Kiir kä Kiir. Thil ram dee mɛ dual. Amäni ŋän nyandɛ wä te nyuɔr wanɛ mɛ te kän dual kɛ ja̱. Wee te thi̱n. Jɛn ɛ lo̱o̱ kärɔa. So jiɔn i̱ yɛ ɣöö yɛn cuarɛ nin. Kä gua̱th diaal kɔn a liŋ yɛn kɛ ca rɔ woc thi̱n kɛ gua̱th ti ca locate ca kɛ ca direction riathnikiɛn. Ca riey ca locate kɛ kɛn gua̱th diaal tɔ. Wä gaat thi̱n. Amäni yɛn ji̱ yuaat ti tekɛ gua̱ndi̱t ɛ da̱a̱n ji̱n gua̱ndi̱t ɛ naan ɛ nyuur kɛ kɔm. Ti kä yuay lar jɛ yuay tɛ mal ti nɛy kɛɛl kɛ commissioner da mi ka̱n ji̱ bar gat köör wuɔr ɔ gua̱a̱n ti thi̱n. Wec rɔɔd gua̱a̱n an ti thi̱n kɛ gua̱a̱n ti thi̱n ba yi bä. Jɛn a lar yɛ. Mulo ni wee cɛ bi jɛ in live. Bä rɔɔdä ga̱raar. Thank you so much nɛy diaal kɔn ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔk. An wanɛ kɛ wä nhiam ŋotdɛ. Nɛy diaal kɔn ci bä raar. Nɛy diaal kɔn ci bä raar ciek kɛ Sister J. Nyan yɔw. Nyam lɔc wut. Nyɛ wec gua̱a̱r ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ message ci ŋun yɛn ɛ wä kuɔny. So jɛn ɛ ben ŋäraar nɔmɔ. Ka planning again. Mi cikɛ bä bä kä yuay. Kä bikɛ luɔc kä bikɛ luɔc kä Nyirɔl. An duɔ̱ɔ̱p inan bi ben kä sorry. Ca rɔ da̱a̱k kärɛw. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Bikɛ Pajuɔt kɛ nhiam cieŋ. Ba rɔ ba mat kɛ ja̱a̱ŋ Pajuɔt. La gaa lɔɔkä ti kɔn. Ti ca rɔ mat ja̱a̱ŋ. Ca rɔ rol kui̱ kɛl. Amäni yɛn ji̱ a i̱ ɣöö bä cuarɛ jɛ lɛ guic ciek kɛ ɣöö cia thiek kɔr. Ca bar rɔ kɛ yɛ. Rial kɛn rɔɔdiɛn kä lɔk kɛn rɔ kui̱ kɛl. Nɛɛkiɛn ka dup. Wa tɛkɛ thuɔm mi tɔt. Mia kä a yöt. Tɛkɛ planning kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ mat. Bol ma kuëëc. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatke Tol Ciek. Kɛ ɣöö ca kumɛ jiök kɛn ca nɛy go̱l ca nɛy bi jiɛ. Ɛmɛ kuɛ kɛ nɛn walɛ kua mac kua yɔt ɛ kɛn. Kua fulfill jɛ ɣöö jɛn bi kumɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ka ko̱r kɛ naath. Yɛn ciɛ maar ni ji̱ ma̱a̱c. Ji̱ wal ga̱a̱di cia wäl nyääk cia käp kärɔ̱ kɛɛl. Bä rɔɔdä maram ɛ di̱t ɛ ci kɔn advice thiaŋ. Ciɛ jiök wäl nyääk kamɛ jɛ kumɛ. Bi kumɛ SPLA-IO bɛ wä ka̱m ji̱ kɛ jɛn. Nɛy diaal tëë kɔn tëë cia käp. Cäŋ ni mi yɛn go̱o̱r yɛn ɣöö riɛ. Ciɛ mɔksuliɛ. Ɣöö bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin bikɛ tekɛ freedom. Nɛy kun tëë diaal tëë kɔn tëë cia käp. Wec gua̱a̱r ca gaat kɔnä. Ca man kɛnɛ gaat ca känä. Wuni gaat ja̱a̱n yɛ kɛ ci wä lo̱c ja̱a̱. Gaat ja̱a̱n ci lo̱c ja̱a̱ mi bia gaat nuɔ̱ɔ̱ri bia käp kärɔ̱ kɛɛl bia kä yiɛn. Yiɛn a gaat nuɔ̱ɔ̱ri. But ciɛ ma gaat ja̱a̱n kɛ ci lo̱c ja̱a̱. Ta̱yɛ jɛn a yɛn ji̱ IO. Thank you so much yɛn ciɛ mari diaal. Bä rɔɔdä ga̱r raar. A Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Ji̱ diaal ci tɛth niɛn. Tin ca nyä Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal. Ba kɛ col. Thilɛ ram bä nɔ rɛy. Yɛn ɛ di ciaŋ request ti thil ram mi nöŋ rɛy.